Croeso chi yma i'r Gell ar ddechrau wythnos newydd. Gobeithio i'r penwythnos fod yn fendithiol i chi. Rwan, mi ydw i yn bregethwr, ac un o'r pethau ddysgwyd i ni wrth i ni ddechrau pregethu oedd bod rhaid ceisio osgoi iaith grefyddol os gallen ni. Oedden ni'n cael yn hannog i beidio defnyddio'r ymadroddion hynny, y clichés crefyddol, neu geiriau na fydde pobl ddim yn ei deall nhw'n gyffredinol. Rhaid defnyddio iaith bob dydd, ac wrth gwrs mae hynny yn gyngor doeth i roed i bregethwr. Dwi'n cofio mynd un dosbarth bregethu, yr athro'n codi ar ôl i rywun fod wrthi, a jyst agor efo'r un frawddeg syml yma. Nid rhestr o ymadroddion diwiol ydy pregeth. Y gwaith ni fel pregethwyr ydy gwneud yr efengyl mor glir a dealladwy i'r gwrandawyr ac sydd bosib. A mae yna rai geiriau wrth gwrs sy'n mynd yn anghyfarwydd ac felly'n anealladwy i gymdeithas gyfoes, tra bydd geiriau eraill yn newid i hystyr ar draws blynyddoedd. Ond wedi dweud hynny, mae yna rai ymadroddion sy'n werth i cadw. Maen nhw wedi dod yn clichés oherwydd bod nhw'n wir. Maen nhw'n gosod allan y gwirionedd mewn ffordd effeithiol. Ac un o'r rhain yr ydw i'n hoff ohono ydy'r ymadrodd bach hwnnw, moddion gras. Dyma'r ymadrodd byddai'r saint yn ei ddefnyddio i sôn am y bywyd defosiynol. Roedd yna bethau sy'n gallu bod yn sianelau arbennig i Dduw fedru bendithio i bobl. I mi, mae'r ymadrodd yn wych am ei fod yn sôn am y peth da ni angen yn fwy na dim byd, sef gras Duw. Mewn cymdeithas i roi cymaint o bwyslais ar bethau, ar eiddo, ar statws a bodlonus yn hwyrau, mae'n hawdd peidio sylweddoli mae'r fendith fwyaf ydy profi gwen ein crewr. Mae'r geiriau roedd yr archoffeiriad i'w defnyddio wrth iddo fo fendithio cenedl Israel yn canolbwyntio ar y syniad yma. Bydde di'r arglwydd y fendithio a thgadw. Bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn dregarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. A pan ddoth Gabriel at Mair i roedd yr newyddion mae hi fydde mam y gwaredwr wrth i chyfarch, mae'n deud, henffych well, tydi yr un rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Neu fel mae'r hen gyfieithiad yn ei roi, yr hon a gefaist ras. Beth bynnag a brofon o fendithio yn y byd, does dim byd yn cymharu â gwybod am helioni, daioni neu ewyllus da cynhaliwr y bydysawd. Ond sut mae sicrhau y gras hwn? Sut mae bod yn siŵr yn bod ni'n derbyn y cyfan o'r daioni mae Duw am ei roi i ni? Ar un olwg, fedrwn ni ddim i sicrhau. Holl bwynt gras ydy mae nid heiddiant ydy o. Nid rhywbeth da ni yn ei ennill mohono fo. Mae Duw ei hun yn dewis bod yn rasol. Yn rasol tuag at rai sydd ddim yn haeddu i ddaioni. Dyna pam fod y Beibl yn dweud mae trwy ras yr ydyn ni'n gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid yn rhywbeth da ni wedi gynhyrchu'n hunain, ond trwy rodd Duw ei hun. Oherwydd rodd gyntaf Duw trwy ei ras ydy maddeuant. Ond mae ei ras Duw gymaint mwy na maddeuant. Mae'n gwahodd ni i berthynas y fyw a real efo fo ei hunan. Mae'n dangos i ni i ogoniant rhyfeddol a phrydferthwch di ben draw i fab Iesu. Mae'n yn gwisgo ni a chyfiawnder Crist ac yn bendithio ni a ffrwyth yr ysbryd. Mae'n yn dwyn ni fewn i'w deulu hun ac yn addo tragwyddoldeb o ogoniant a llawenydd i ni, a'r cyfan nid am i ni i heiddi, ond am i fod o yn rasol. Ond wedi deud na fedrwn ni mwy heiddi na'i gynhyrchu yn hunain, mae yna sianelau sy'n gallu bod yn ffordd i ni brofi mwy o'r gras hwn. Mae yna foddion gras. Mae'r gair moddion efallai ychydig yn ddiarth
i rai heddiw, ond gawn ni ddechrau efo'r syniad o fodd. Mae modd derbyn cymorth trwy y pethau hyn. Darllen y Beibl, gweddi bersonol, amser o fyfyrio ar y Gair, cyfarfod gyda Christnogion eraill i addoli, i weddio gyda'n gilydd, i wrando ar y Gair yn cael ei egluro gan rai sydd wedi cael ei galw gan Dduw i'r gwaith hynny. Dyma'r ffyrdd y moddion sydd wedi ei roi i blant fedru profi mwy ohono ef ei hun. Ond mae'n ystyr arall i'r gair moddion yn does. Dyma'r gair da ni'n ddefnyddio am ffisig. Yr hyn gawn ni gan y meddyg mwyn yn iachau pan fyddwn yn dioddau o afiechyd. Ac mae moddion gras yn rhywbeth sy'n gymorth i'n iechyd ysbrydol ni. Mi ddydais i enghraifft, mae un o fendithion gras Duw wedi ffrwyth yr ysbryd. Mae Duw am harddu ein cymeriad ni trwy yn prydferthu ni â chariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a ddisgyblaeth. A phwy fed yr ddadle nad ydy hynny mynd i fod yn iechyd i ni. Mae'r sbectol hon dwi'n ei gwisgo yn arwydd fod yna rhywbeth o'i le ar fy ngolwg, a dyn ni gyd ar rhywbeth o le ar yn golwg ysbrydol. Dyn ni ddim yn gweld Duw yn ddigon clir, dyn ni ddim yn deall ei ffyrdd o yn ddigon da, ac felly dyn ni angen iachad. Os di pobl yn gwylio'r hyn maen nhw'n ei fwyta, yn mynd i'r gym i gadw eu cyrff yn iach ac yn y blaen, mae Duw wedi darparu moddion ar gyfer yn heneidi. Mae cymaint mwy y gallen ni ddeud wrth gwrs, ond gadewch i mi orffen heddiw fel hyn. Os oes yna bethau gallwn ni gwneud yn fawr ohonyn nhw, fel moddion gras, darllen y myfyrio yn y Beibl, gweddi, cymdeithas y saint mewn cyfarfod gweddi ac oedfa ffregeth. Rhaid i ni beidio meddwl mae ennill ffafr Duw ydy ni trwy ymarfer y moddion hyn. Moddion gras ydyn nhw. Ac yn y pen draw, Iesu hun ydy'r moddion, a fo hefyd ydy'r meddyg da. Gadewch i ni weddio. Os ydw i wael fy llun am lliw, os nad yw'n ryw'n gwellhau, a tymeddig mawr ei fri sy'n gadarn i'm hiachau. Arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch dy fod ti yn rasol. A dyn ni'n diolch o Dduw Tad mae penllanwd yr ras di ydy yr arglwydd Iesu. I ti roi dy fab i ni mwyn i ni gael profi trigaredd, mwyn i ni gael maddeuant am yn holl fe, ac mwyn i ni gael yn dwyn i mewn i berthynas fyw a real efo ti. Maddau ni o Dad os dyn ni yn esgeiluso'n iechyd ysbrydol. Maddau ni os dyn ni'n yn gwneud defnydd iawn o'r moddion yr wyt ti wedi roi ar yn cyfer ni. A dyn ni'n gweddio Dad y byddwn ni wrth feddwl am y ffordd da ni'n treulio'n amser, y byddi di trwy'r ysbryd glân yn rhoi i ni yr ymroddiad a'r gallu i wneud yn fawr o bob ffordd yr wyt ti wedi ddarparu ar yn cyfer ni i ni brofi mwy o'r arglwydd Iesu. Amen. Cymwch ofal a gobeithio newch chi brofi bendith yr arglwydd.